en lo que no le importa no se enrede, y al que hable con respeto se respeta. Aspire arriba y trabaje derecho, y ayude a la familia cuando pueda. Que la pobreza no le dé vergüenza, tenga cuidado quien esté contigo, que todo el mundo corre en los problemas, no a todos les puedes llamar amigo. Y las mujeres son como las llaves, voy a dejarles gratis el consejo, no te la roban